Halo, Assalamualaikum dun sanak etek kade kasadonyo. Welcome to channel etek kade official. Sebelum melanjutkannya, jangan lupa untuk subscribe, like, comment, dan share. Nah kalikor, etek kadenyo melakukan perjalanan dari Batu Sangka menuju Padang Panjang. Stay tune ya sanak kasadonyo. Nonton sampai habis. Jangan di skip-skip. Tiada
sabate angan. Yo adi apa nama nangko balain raso lah lumpuh mimpi sarato niat di hati simpang jalan de adi kita jadinya rupanya kasih adi sabate kawan rupanya kasih adi sabate kawan. Manga babari haro denai nyatonyo adi cando iko jiko hanyo bakawan saja biarlah den maura selo. Manga babari haro denai nyatonyo adi cando iko jiko hanyo bakawan saja biarlah den maura selo. Mimpi sarato niat di hati simpang jalan de adi kita jadinya rupanya kasih adi sabate kawan rupanya kasih adi sabate kawan. Manga babari haro denai nyatonyo adi cando iko jiko hanyo bakawan saja biarlah den maura selo. Manga babari haro denai nyatonyo adi cando iko jiko hanyo bakawan saja biarlah den maura selo.
Kita sudah sampai di kota Padang Panjang Sanak Etek Kade Kasadonyo. Terima kasih nan Allah menonton video Iko sampai habis. Nantikan video perjalanan Etek Kade selanjutnya ya. Assalamualaikum.